Аҩнқәа ирыҩнало ацрыҵқәеи ашҭа узықәымло уи афҩы бааԥс, зынгьы-ԥхынгьы инырҵәашьа змам акәыбрақәа. Аҟәа ақалақь Титови Арӡынбеи рымҩадуқәа рҟны инхо ауааԥсыра уи закәу бзианы ирдыруеит. Избан акәзар, уажәшьҭа хышықәса иреиҳауп ари азҵаара аӡбара рҽазыршәоижьҭеи, аха макьана илҵшәаданы иаанхоит. Аӡы аахыҵит, ҳашҭахь иҭалоуп, бзиала шәаабеит ҳәа ҳамаӡам. Иҟазар, ԥсыхәа ыҟазар, абааԥсы, ҳрыхәоит ҳаиҳабыра, абра афҩы мго ҳаулица аҟны абри ҟарҵаат. Амш ԥхын ашоура аныҟало, ари ҳаҭ уажәы аӡәгьы дзыбжьалаӡом. Араҟа инхоит 100 ҭаацәарак инареиҳаны, дара изныкымкәа ҳарзаҳалқәа рыҩхьеит аҩнусбарҭақәа рахь, аха иахьа уажәраанӡа ацхыраара рмоуцт. Анхацәа иаҳзеиҭарҳәоит рхатәы мчқәа рыла ари аус шырзымӡбо. Иазгәаҭатәуп араҟа аӡы аҩаӡара еснагь ишеиԥшым, амшцәгьақәа раан уи шьҭыҵӡоит, ашҭақәа ирықәлоит, аҩнқәа ирыҵалоит. Уи иахҟьаны ҩнқәак рҿы аҭыӡқәа аԥхасҭахара иалагеит, адәахьы акәзар, ашьых кыдбганы илеиуеит. Ауааԥсыра ирҳәоит уи аҭагылазаашьа ргәы шыԥнаҵәаз. Ас иҟоижьҭеи хԥа-ԥшьба шықәса ҵуеит, аха абыржә зынӡа абас шьурҭ ицаӡом аӡы. Шьурҭ иҭәны иҟоуп. Иаагеит, ҳрыԥхьеит, иааит, хәыҷык дрыцқьазшәа руит, еиҭа ҳрыԥхьеит, еиҭа ицеит, ҟаҵашьа ҳамам рҳәеит, анасосқәа аус руӡом рҳәеит. Џьара ԥсыхәак амазар, ауаа рыцҳауп, ажәлар, азаявлениақәа ҩны зехьынџьара иалааӡахьеит. Ажәлар инхогь рыцҳауп, ахәыҷқәа ыҟоуп, аҵкыцәа ыҟоуп, аԥхын ҟалоит, асасцәа ҟалоит, приезжий ҟалоит. Иабааиуа, иабацо? Ҳаргьы нас абра ҳанхоит. Аҩнқәа ирыҩналома, аҭагылазаашьа Абри иҩными нас абра ҳахьоугьы. Ари ара уажәы, ара иҩналоит, аха аҩны абани ана узымнеиуазар, арахь узымнеиуазар, изаҳҭаху ирҩыза анхара? Цхыраарак ҳҭахуп. Анхацәа ражәақәа рыла, аӡыканал имҩаԥнаго аусурақәа рышьҭахь мчыбжьык аҟара аӡы ашҭа иқәлаӡом, анаҩс еиҭацәырҵуеит. Ирҳәоит ари аҵеиџьқәа аартны аӡәгьы ишгәеимҭац. Аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ари амҩаду апроблемақәа мышкыла иузыӡбаӡом. Причерноморэнерго уаҵәы алашара дырцәоит ҳнасоснықәа рҟны. Гәымсҭа зегьы Сухум-2 подстанциа алашара ырцәан иҟалоит. Убри ҳхы иархәаны, абри аколлектор, аканализациа аколлектори аколодецқәеи, ҳбригада, аканализаторщикцәа рбригада иҭаланы, аколодец иҭаланы, амни агәам иҭажьу иҭыганы идрыцқьоит. Убри ауп, убри иахәоит. Ари аҭагылазаашьа ыҟан, акрыҵоит иҟалеижьҭеи, аха иаауан, идрыцқьошәа ҟарҵон, егьиун, аха абас капитально зынӡа иаанкыланы аӡы аӡәгьы имрыцқьаӡеит, 25 шықәса ҵуеит абра, уажәшьҭа аӡәгьы имрыцқьеижьҭеи ҟала. Мераб Анқәаб иажәақәа рыла, ари азҵаара комплексла иазнеитәуп, убас шакәугьы, араҟа аусурақәа мнапдыркхоит. Зариа Смыр, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.